ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ Good Story YouTube Channel ကနေပြီးတော့ပြန်လည်လို့ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ပရိသတ်တွေအားလုံးအတွက်အခုတင်ဆက်ပေးသွားမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့ဆိုင်းရင်ဆိုင်ရာရှင်နေမင်းရေးသားထားတဲ့ရှင်နေမင်းနဲ့ကောင်တလာနဲ့တရေကောင်းပြည့်စုံတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့အစားဆုံးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါရစေ။ဇာတ်လမ်းကြောင်းရလေးကိုမတင်ဆက်ခင်မှာကျမတို့ Channel လေးကို Like and Subscribe လေးနှိပ်ပေးသွားဖို့တောင်းဆိုချင်ပါရစေ။အသေးသေးတင်တိုင်းသိရှိဖို့အတွက်ကတော့ဗေးနာ Notify Bell လေးကိုလည်းနှိပ်ပေးသွားပါအောင်နော်။အားလုံးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်။ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမယ့်သူကတော့ကျမဖွေးဤပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကျူရောကုန်းရွာဒေါ်မြရှင်မှာတော့အဲဒီရွာရဲ့မျက်နှာဖုံးတစ်ထိပ်မှအချမ်းသာဆုံးသူတင်ရွာလုံးသူမနဲ့အကျွေးကင်းသူဆိုတာမရှိပါ။ငွေတိုးချီအပေါင်ခံသူအတိုးကလည်းအစမတန်ရှူတော်လေတင်ရွာလုံးနေပါလက်လုံးလက်စာတမားများကြီးမို့သူမနဲ့အကျွေးမကင်းနိုင်ကြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ယောက်ျားဆုံးတော်ကြာခဲ့ပြီးသမီးနှစ်ယောက်နဲ့အတူနေလာခဲ့တာပင်ကြာခဲ့နေပြီ။လေအီကပေါင်းများစွာကိုမိမသားတံမင်းဦးဆောင်လောက်ကင်ခဲ့သလိုအပြောဆိုကလည်းကြံပါရင်တံယုံသူမစိတ်နဲ့မတွေ့ရင်တော့အလုံးလောက်ကင်မပုံစံမကြရင်ပြောဆိုလိုက်တာကနှစ်ပြားမတန်ရစရာပင်မရှိရော။အားလုံးကသူမရဲ့ပြောဆိုခံရမှုနှုတ်ကြမ်းမှုကိုကြောက်ကြတော့လေမကင်းနိုင်ကြလို့မပတ်သက်ခြင်းပင်ပတ်သက်နေကြရပါရဲ့။ငွေတိုးချင်းငါထားသူများမှလည်းတလာပြီးမှအတိုးမပေးနိုင်ရင်ရစရာမရှိအောင်အပြောဆိုခံရတာတောင်မကပဲအိမ်မှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတစ်စုံတရာဒါမှမဟုတ်ကြံ့ဝတ်တရိတ်ဆန်တစ်စုံတရာကိုအကျွေးနဲ့တင်သွားတတ်ပါရင်အဲ့ဒါကြောင့်လေတင်ရွာလုံးကသူ့မအားယွန်းကြောက်ကြီးဖြစ်နေတော့ပါရင်တမီးနှစ်ယောက်ကိုလည်းတင်ရွာလုံးဘသူနဲ့မှတူတယ်တန်တယ်လို့မထင်ဘသူနဲ့မှလည်းအဖန်လို့ပေါင်းသင်းခန်းချင်းမပြုပဲအိမ်ထဲကအိမ်မြင်ထွေးရတယ်ဆိုတာမရှိပါဘူး။တမီးနှစ်ယောက်မှလည်းငယ်စဉ်ကတည်းကခြေမွေးမီးမလောင်လက်မွေးမီးမလောင်နေလာခဲ့ကြသူများမို့တန့်ပြဲချောမောကြပါရဲ့။အကြီးမရဲ့အမိမှတော့မြားနဲ့ဖြစ်ပြီးအငယ်မမှတော့မြားသစ်ဖြစ်ပါရဲ့။လောကနိယာမှာတရားကစမ်းချေလှပါရဲ့။လောင်ချိုက်ထဲထဲထားနေရုံးထွက်ကြနေမဟုတ်ပါလား။အပြိုရွယ်ဖြစ်နေတဲ့တမီးနှစ်ယောက်မှလည်းအချိန်တန်တော့သူမတို့နှစ်သက်သူနဲ့အိမ်တော်ပြူသွားကြပါရင်သူမတို့အိမ်တော်ပြူသွားကြတာကကိစ္စမရှိတော့ရင်သူမတို့ရတဲ့ယောက်ျားများမှတဖက်ရွာမှအရက်သမားလောင်ကစားသမားများဖြစ်ကြတဲ့ထုံးလူနဲ့တာကျော်ဆိုတဲ့တငယ်ချင်းနှစ်ယောက်ပင်မဟုတ်ပါလားအစပိုင်းမှာဒေါ်မြရှင်တယောက်အလုံးစိတ်ဆုံးမှန်ဆိုဒေါသတကြီးဖြစ်ခဲ့တော့ရင်ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးများပင်မို့ကြာရှင်ပြစ်မှတ်ထားရပင်သမီးများကိုချင်လို့တမန်များကိုပါအိမ်မော်ခေါ်တင်ထားရတော့တယ်သမက်များမှလည်းရောက်ကစားကချင်းငိန်ကရွံ့ရွံ့ကြိုးကြိုးပင်အိမ်အလုံးများလဲအလုံးများအားအားကျိုးမှန်တက်လောက်ကိုင်းပေးပါရယ်တလတခါအကျွေးရစရာရှိတာများကိုလည်းသမီးနဲ့သမက်များကပင်ဦးဆောင်လို့လိုင်းလည်းတောင်းယူပေးကအပြင်းအဝပြန်လဲအနှံ့ကြလို့ဒေါ်မြရှင်တယောက်စိတ်အေးရပြီးအိမ်မှာအေးအေးဆေးဆေးထိုင်နေရတဲ့အထိဖြစ်လာတော့ပါရယ်အတီးလိုနေလာကြရင်တနည်းကြောကြောလောက်ကြာလာတော့သူမရဲ့သမက်တွေလည်းဘီးစလေးတွေအနှင်းငယ်ပြလာကြတော့တယ်။ညနေဆောင်တိုင်းအရက်ကလေးတမျှများနဲ့ဖြစ်လာသလိုဖဲဝိုင်းကြက်ဝိုင်းနွားပွေးများကိုလည်းဂျိုးချားဂျိုးချားတွားလာလောင်းကစားလာကြတယ်။အရက်နဲ့လောင်းကစားဖက်လာလို့တောင်းလို့ရတဲ့အကျွေးများလည်းအပြည့်အဝပြန်လဲမအံ့နိုင်ကြတော့တသက်လုံးချစ်ချစ်ခင်ခင်နေလာခဲ့တဲ့သမီးနှစ်ယောက်မှလည်းယောက်ျားများကဖောက်လာကြလို့သူအပြစ်တင်ငါအပြစ်တင်နဲ့တယောက်နဲ့တယောက်တိတ်အစင်းမကတ်ကြတော့ဒေါ်မြရှင်ကတမီးနဲ့တမတ်များအားကျိန်မောင်းပြောဆိုတော့လေခဏသာငြိမ်သွားကြပြီးပြန်လေပြီးတော့စိုးမြဲအတိုင်းစိုးနေကြပြန်နေတနေ့တော့နွားပွဲတစ်ပွဲအကြီးအကျယ်ဖြစ်နေအောင်ထုံးလူနဲ့တာကျော်တို့နှစ်ယောက်ငြိမ်ကုန်းလို့မနေနိုင်တော့ပါဒါပေမဲ့လေရောက်ခမဖြစ်သူကသူတို့ကိုမယုံကြည်တော့လို့အကျွေးလည်းမသိမ်းခိုင်းတော့ပြီးလက်ထဲမှာငွေဆိုးတာတပြားတစ်ချက်မှမရှိနွားပွဲရလေတချောင်းရွာမှာတထေးများလေးလာရောက်ကြလို့အလွန်ကြေးကောင်းမဲ့ပုံပင်ဖြစ်ပါရဲ့ထုံးလူနဲ့တာကျော်တို့ခေါင်းချင်းဆိုင်ကြနေပြီတာကျော်မနေ့ပြန်နွားပွဲရှိလို့ကြားတယ်တချောင်းရွာကတထေးတွေမှာလာကြမယ်ဆိုတော့ကြေးလေကောင်းပါပဲဟုတ်တယ်ထုံးလူရောက်ခမကြီးရလေးငါတို့မယုံကြည်တော့လို့အကျွေးတော်တောင်းခိုင်းတော့မဟုတ်ဘူးအေးကွာဘလို့လို့ရင်ကောင်းမလဲစဉ်းစားစမ်းကွာထုံးလူဒီလိုလုံးကြမယ်ကွာငါတို့အခုအဖွားကြီးနေတဲ့ဇဘာတွေကိုငါတို့ရွာကတထင်းဦးအေးမောင်နဲ့တွားရောက်ကြမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ငါ
Aro no abu tolu jabi. Chibam lagua. Meale, balo mapia mali. A pointine, let her tell your daughter a mamma hota. Edido naru nea, let her saban and nela shoot on shami. Messer, bo you la lame qua. Bido ma saban tapo be my jobio. Don't wish you la let abo. Eh, may be your alley, missu. Chagua. Now pia de gaysa. Now ma shin zarabo. Tonune, da joro nea. Let her saban rego. Do you machine? The tea u emosio, Larine, Dwabio shall no worry. Sabati allow, debo be doro, canasha be, Sabani apple, wait out you la jari. Lure sabarigo, now ye dream up, bobby mebo. Shall come up you do the tea masuro, u emongani, shonti bido, eesibe, tobe lady. Now ne nobwe dobi, shall the young weary a golo, lamp ye lady. Edima, do lawne paga. Noaga shong yo, Nayasalo, Kambu Billy. Now tell Sabatia, a dream tabi yam me mahola. Pietino, Duro Sabaco yam ne gaysao. Letega singing a go on mua dom yashio, Biola bieno. Dom yashin dia, Dodari Bagwerabi. Nino Nayaga, Queen me ga diga sutri. Beroma gauna me a gauni mahopu. Nga ima eesi nia sayarao. Eze mini tabi, we pony tari. Nino, nga ima, sa tabu, mpien, I know. Edido, a kuwe, nga ye emo, a sinjaro. Ameye, edino, melobani. De jain de caro, quino biba, ameye. The me yo jadre, the me dawin jubari. A kuwali, and ye ma yo jaga, sa palu, the me yo jar, ba yaraba. Amelido, ni yo jar, san amababi, lo bamla, sinzin sasale, piobao. Gay, dodaro, dibonsa, a danzui. Nino yajari lobone, Nasi wa pieli me. Nino yajari ne maquenae. Nino ma sinwa, lay doja. Amea, the miro wa ne totebo. Eh, how de? Nino wa sinja. Nade ma pianabi, a muire quayuja. Dua dua, a gong doja. Javare, ame. Amea lemaka maro, the miro semi jarabo. Nama ame nauna miani. Ameledo, doja zama. Nade yaja ee janjame. Peroma, piamera jani. Duro leo solo. A morga, se la jabi. Tepe yago, piana jari. Tonune da joruga. A sati ama. Long as are the mari solo. Lazia sasia. Meme ya mishi bully. Piedaloni. Piedalo sala kere gauni. Di jari. U e mango. Sabaji dia. Pesiaga si de. Duro joapia yabi. Deya nea neo. U e manga. Sabar la da nora babi. Pesia ma mishia. Below Loya Mamdi, Dime Dome Lodo, Down Mammy, Debe a dream, Wade Pian Biba me, look at D. Bilema, U Emano Pian Dwazari, Gadida Bilajara, Bizang we are Machu, Dido Tonune Dato, Gantin Saya Piami, Dorunia, Dime Miro, Songa Ted, the Zodia Tane Jari, Nya the Gaunia Ete, Dima Dodi, Kamyazima, a dream Pisiri, a Miazi she is Ra, General D. E. S. S. Tobiba. Maho yeno, come ya de budabi. Lunga yao, yenna pong cozine, Tom yashi ego wimido, Tom ya dine jajeme piabari. Meshi, meshi bao gue, a doa mozo mama. She the miarile, the mini yako, a mui be lalo, Bama majano babo, Babia, come ya the mina, the madrio, Papi si mama baby, a moa nin taleta, General Madi wunya tenia, a cool tobisa, eh? Ne. Ne badule, ne da nga jabule. Yobido tom yashenga, yena pongo sweatso lato. Ha? Tonu? Da jole bale me. Ne no nga jumwe tari, jizuma matau, a te zone te mehari. Ah? Di poaziro, gegua? Ah? A mountega, tonu ye da miao de dobi, tom yashi, gondeta godeta, pietuarori. Ha? Tonu? Me? Me do, don't I de? Jet the nabe wa. Heya, Matello jamlawa. Do an arrow, di dobi. Matang arrow, pietra jamabo. Ge, sagam yam nini, jesiri shazangwa. Do roriga, de ain no ane, we now sharp way jabi. Dreadam ya, shame way level lessani, besenry echo you jari. Di a poati pisiria, di la magabo wa. Do pisiri, pemam ya portale medio. Heya, tonu, di lao jale dobi. Call our ekauni, quite baby do I know. Naru a juice of lava rigua. Gay,
จะจานี่ลูกมาก้ามูตัวจ้าเมน้าเนี่ยเลเทก้าโกอังมูจันลาโรจอมยาชินเอพี่โกมีตัวบีอ๋อเฮ้โกนี่จ้าหน้าเนี่ยลูเรียจ้าหน้าจ้าโรมาจอมยาชินอัตตาเขย่าเมนตีจ้าโรเองชาวตาเรียจ้าเวียช่าจะเพิ่งชาวก้าตัวเย่ตมีเรียเนี่ยตมาจุ่ยโกลูลูบีโอไอจ้าจ้าใครเนี่ยบีอาตัวบ้าเกี่ยวเลี้ยมยาเรียจ้าหน้าจ้าโร ชงเวชางูจุ้ยจ้าหน้าบ่ตุรุนากูกูอังมูยาวหน้าบีจอมยาเชียงูจอมยาใจบีไอจีลูเรตตัวจ้าบ่เมย์เนโนอเมจวนเสียงมะก้ามาโอกูอังมูเยสกาจาวชงลูเนต้าจารุเมียนาเปียตัวจ้าบีเมย์เชี่ยเชี่ยเอ็นจูเรเซบีจันโอชอบขมาโอประตูอัตตัวหน้าเลยตีลูว่ารอจันโอโกรันเปียนเตปีเมย์ประตูเตเลสุราโอลอลอเซมตียาเตปุโวจ้าบีเมย์เอ็มเอจียาโอ จ้าจ้าพงเกวทารุไม่ชอบเอากว่าจ้าบ่เปล่าเก๋เมียนี่เมียตีเนโน่เมียเอเซนเตสุรอชอบจะเล่นเอเชียเนมกูเก่งแต่เจ้าอย่าเมย์เอจีรอซีเซียชีลาเรซีเซียจ้าเอาเฮาเก๋กูว่ามูเราเซียชีลาเราจ้าบ้าจะชูกาเตียนยันตัววีเตรียมเซนเตตัวจูจ้าเลยเจ้าเนตุเรียอ่ะเขาจะลงโอไว้วงเสียจ้าวีเอเซนเตพิจารณ์เลยแล้วงูเขาเนี่ยเทวีเตียนยันโบโบเราจ้าเลย จะไปไหมไล่บุ้มไม่ตัวอันนี้ไงเป็นสิ่งใดไอ้นี่น่าจะเลี้ยงอาเช้าเนี่ยกูเอามือเย่ช่วยลูรูเลี้ยงยาเย่ตาจารูเลี้ยงยาเย่จะเล่าบ้าไปเตียนยาเจ้าเอ็งเขาโง่ชาบีเอ็งตื่นจู่ชาเลยจุ่ยน่าชาเลยจีเมียเนี่ยเมียเตจูเนโน่ไม่อยู่น้าสาวนี่เนี่ยจีอมล่ะไม่จีรบ้าวกูเอามือเย่เสียงมันก้าวลุลุว่าเก๋ไอ้ราสูนี่เนโน่ยี่มาเนี่ยเอ็งพี่มีรอเราเสียชีลาเราไก่ท่าจ้า อารัวที่ยังเกี่ยวสาวชี้เลยพอรีเน่ไปเล่าไหมกูอ่ะมูจะน่ารู้ไหมสั่งเล่าไหนบ้างไหมจะน่ารู้ไม่มาเรียนเองเปียมีรอว่ามีรอเล่ากันไปไหนบ้างเอ้ยช่วงนู้นไม่น่าจะไปพิจารณาเลยอารัวเปียเนี่ยท่าจ้าไหมอารัวเปียนว่าจ้าไหมแต่เนี่ยจุ่มมาโรอันหลังจะเล่าลูกก้าอายุตัวจังเฮรอรีตัวลูกก้ารอช่วงนู้นตาจ้าเนี่ยเอเชตมาเพิ่มมาเมียพิจารณ์ตั้งวีเอเชนี่นี่จู่จู่พิจารณ์ เมนูง่ายเปล่าไหมงารูง่ายเอาเอาลูกจู่จู่เราจะไปเวสุรีเลยค่อยไปตัวจะไปเอจีรองารูกินซ่ามาเป้าเจ้าเมนูเต้เต้ช้าช้าเราก็ยูใส่จ้าจะยังมาละเนี่ยอากงจะข้าช่างกูไหมใส่จ้าใส่มาก็ทุลุยอ่ะก็เตะจีนอ่ะก็ไม่จู่ว่าบุเก๋จีกินซ่าเป็นลูกใส่ลูกจำเลยเป็นลูกใส่ลูกยามาเลยเมียมยามาบุจำไม่แม่จีใจไม่มีผัวงารู ไอ้หมอนี่ชาทารีอพอจีจะมาโลมาเล่นเปียกตัวเปียกเมียเปียกเมียเฮ้ยเอาตาจ่อไม่หาเล่ากาวน่ะไม่เล่ากาวน่ะไม่ติวหนอบ้าเราไม่เล่ากาวยามาเลยเล่ากว่ากาวูเปียกเมียเทเมียเจเนจ่าเมียเมียวเมย์มาชูรอบผู้สูบีกาวูเชียงกาวยามเปียกเมียเล่เทบีเมียเจเนมาเมียเมียวเล่เทอาลงปีตัวรอพองายาวเอเอซีซีเวสูบีรอชัวร์เลยอุปยานาจารี จะเกี่ยวตัวเราลงยันมาตัววิสุระตัวเราไม่ได้เลยปุ๊อาตัวบ้าปัจฉามาญามาชงลูรูเพื่อวันเส้นจารีเอซาร์เหงาลองกษาวัตนาชงตัวมีหมูเอจ่ายจุนีจารีแต่ช้าชัวตามยากาจอมยาเชนแต่ชีเทนจ้าเสียงอาเป็นจางยูตัวมีหมูประตูมาไม่ลาจ้าวเอ็นนี่น่าจะเอ็นเองเหงาคิดจะขนาดลาจ้าวิโรเปียนว่าจ้าวารีเอ็มบอมาเพื่อยังไม่ตัวมีหนีตัวเราไม่ได้สุดาชีบารี มีเนี่ยมีเตจูนี่มาเนี่ยมาเลยตัวเราไม่ใจเย็นแค่ไหนพี่สิมีคนอยู่บ้างพี่สาวเนี่ยจ้าเลยจ้าเป็นไหมไอ้จุ้ยพี่สิมีอาลูป้ามาชามาจุ้ยรอเจ้าเนี่ยเจ้าเป็นช่างจิ้มมือไม่ใช่รอบ้างเพื่อไว้มาจะเพื่อช่วยกันลุ้มยาป้าลาจ้าเป็นไอ้เจ้ามารอลูรอจะเงี้ยมีบารีไอ้จีเจ้ามาต้องวิ่งเอเชียนี่จู่ๆเลยป้าไว้มารีตัวเราต้องยังเนี่ยช่วงนู้นตาเจ้ารู้มาไอ้เจ้าเกล้า ลองกษาตมามีหมูเสียนี่จ้าตุมีพี่จ้ากาชงลูรูสบายจุ้ยเป็นเสียชิลูไม่เป็นไหนน่าเจ้าชอบขมาพี่ตัวจำยาใจผู้เอจีต้องยังเนี่ยใจมีแค่จารีตัวรู้ต้องยังมาเลยลองกษาตมามีหมูงวยเจี๋ยมีรู้อันนี้วีจำยาใจผู้ตบอดูจ้ากางายเอาบ่มีจำยาใจแค่จารีรอรู้แต่มีเด็ดที่พี่แค่ชาวบารีเพื่อวันเก่าเนี่ยเรามาเป็นคุยอุตมีกูจ้าจ้าอย่าบี เอ็งเป็นประชาเลยแล้วเช้านี้เชิดมีกูเลย
จ้าจ้าอย่าไปเพย์ยังนี่ตัวมียาแล้วเพียงการเสียใจตัวจ้าบีแต่ใช่สัวเอเพียงโอ้แล้วจีนี่มีจ้าเลยจ้าบีไม่เลยเอแต่มียาแทบไม่จ้าเราหรอกป้อมแม่ใจมีเพียงในบีโร่ก็จ้าจ้าเบียนี่แต่เขาจะจ้าเราเช่าเราต้องวิมาป้าเราตัวมียาเพย์ชงหนูกงนัวลีบารีเอร่าเจ้าทูนูรู้กูนู้นสิบีเอเพียงโม่เพียงมารีเก้กูทูนูป้าเราตัวมียาเราก็มีเพียงโอ้ไม่เบียว น้องยามาจะเข้าทะเลไหมตั้งวิเปลี่ยนไม่รู้ละที่มาอีบาละวันนี้ที่มาอยู่เลยไม่อยู่รับบุกูทุนูน้องยามาเทศรอไหมเสียดุยมีอาจีเจนี่รับไปเปล่าเอ๊ะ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 เอ
ဆိုင်ထဲနာဝဲလို့ထင်ပြီးဆက်ရှောင်းလာခဲ့ပြန်နေအတန်းငယ်ရှောင်းလာပြီးတော့ခြေတံများထက်မှန်ကြရလို့နောက်လဲကြည့်တော့လေဘာမှမတွေ့ရတာမို့စိတ်ထဲအနေငယ်ကြောက်တလို့ဖြစ်လာတယ်။တော်များရှင်မအစိမ့်တွေဖြစ်တဲ့အပြင်သူတို့တမျှတိုင်လို့တက်ခဲ့သူလည်းဖြစ်ရာသူတို့ကိုမကျေနပ်လို့လိုင်းနဲ့ချောင်းနဲ့ကြလောက်တောင်းဝေးတယောက်တွင်ရေးကြောက်စိတ်များဝင်လာပြီးဘေးဘီဝဲရာကိုလှဲ့ပယ်ကြည့်မိတ
ဒီနောက်မထူးဘူးလို့တွေးပြီးတော့ပက်စိုးကိုဆက်လွှဲတိုင်းပြီးသူ့ဝင်ရှိရာရွာဘေးကွေးဆန္ဒကိုအသက်ကုန်လှည့်ပြေးတော့ပါတယ်အိမ်ရောက်တာနဲ့မိခွက်ကိုလူထုံပြီးရေတစ်ခွက်ကိုကြပြခင်ရခတ်တောင်းလိုက်ပါတယ်သူညနေကမှရေအပြည့်ထည့်ထားတဲ့တောင်းရင်အိုးထဲမှာရေကမရှိတော့ပါရေအိုးထဲမှာတစုံတစ်ခုဟာဆက်မိလို့စွဲထုံလိုက်ရပါလာတဲ့အရာကိုမြင်လိုက်ရတဲ့အခါမှာတော့ဟာကောင်းကောင်းပြက်ကြီးဒေါမြရှင်ကောင်းပြက်ကြီးမှာဒေါမြရှင်ရဲ့ကောင်းပြက်ကြီးဖြစ်ပြီးသူ့ကိုတွားများဖြည့်ပြနေတယ်ပြီးတော့နေနို့ငါ့ကိုမတရားသက်သွားယုံနေမကဘူးငါရဲ့အလောင်းကိုလည်းပြောင်းမြင်မြုပ်လာခဲ့သေးတယ်အေးငါအခုဝိညာဉ်ဘဝပြန်ရောက်လာပြီးအလောင်းကဖုတ်ဝင်လာပြီးနေနို့အားလုံးနဲ့တရွာလုံးအကုန်တက်ပြစ်တော့မှာဟာဒေါမြရှင်တေးမလာနဲ့မလာနဲ့လက်ထဲကဒေါမြရှင်ရဲ့ခေါင်းပြက်ကြီးကိုလွှင့်ပြပြီးအိမ်အပြင်ကိုခုန်ထွက်လိုက်ပါရင်အိမ်ပြင်ရောက်တော့ဟာမင်းရောင်မိမ့်မိမ့်အောင်မှာထက်မှန်မြင်တွေ့လိုက်ရတာကခေါင်းတလားကြီးတစ်လုံးအားထန်ထားတဲ့ခေါင်းမရှိတဲ့ခန္ဓာကိုအိမ်ထဲကိုပြန်လှည့်ကြည့်တော့ခေါင်းပြက်ကြီးကလေပေါ်ဝဲပြီးဇပီးများကဖာရချနေသူရှေတိုးလို့လည်းမရနောက်ဆုံးလည်းမရတော့ဇောချွေးများထွက်လာပြီးအော်ဟိဘူလေအတန်ကထွက်မလာပါခေါင်းပြက်ကြီးကထန်းထားတဲ့အခေါင်ကြီးအောင်သူ့ရှေ့ကိုပြစ်ချလိုက်ပြီးအရှိကိုလက်ဆန်းကချင်ကန်လာပါရီအဲ့ဒီနောက်သူ့ရဲ့လေပင်အားမလွတ်တမ်းညှစ်ထားလိုက်ပါရီမြတ်ရှင်အကြောင်းတင်းကြရပြီပေါ့နေတော့ရင်မကဘူးတရွာလုံးကိုတက်ပြစ်မင်းတောင်းဝေတရာတော့လဲကြငြိမ့်သက်ပြီးလူလောကကြီးအားစွန့်ခွာလို့သွားတော့ရီမနဲ့လင်းတော့တောင်းဝေတရောင်ရောက်လာတာကိုမမြင်တာမို့ထုံးလူတရောင်မျောနေမိပါရဲ့ညာကတညလုံးဖေးရိုက်နေကြပြီးအေးချိန်နဲ့နီးတွတ်တို့လည်းမနဲ့လေးမှပြန်သွားကြပါရဲ့တမနဲ့လုံးတောင်းဝေပြောင်းနေလို့စိတ်ထဲတမျိုးဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲအေးချိန်တရောင်မောကြီးပန်းချီနဲ့ရောက်လာတယ်ထုံးလူကိုမြင်တော့ကိုထုံးလူကိုထုံးလူဟဲ့အောင်အေးချိန်မောကြီးပန်းချီနဲ့ဘာဖြစ်လာတာလဲတောင်းဝေကောင်းွေတယောက်သူ့တဲထဲမှာတိတ်နေပြီကျွန်တော်ဒီမနေ့သူ့လာတာမမြင်လို့တွားကြည့်တော့သူ့တဲရှိမှာမျက်လုံးကြီးပြူပြီးတော့ရှားရလေထွက်နေသေးတယ်ကျွန်တော်လည်းတေးသေးချာချာမကြည့်ရရနဲ့ထွက်ပြေးလာခဲ့တာဟာဘလို့ဖြစ်တာလဲသူ့အကျွေးပေးစရာရှိတဲ့သူတွေရများသူ့အကျွေးမဆက်လို့တက်သွားတာလားအဲ့ဒါတော့မသိဘူးဗျကျွန်တော်ကတော့ဒေါမြရှင်တင်ရဲဖြစ်ပြီးလာတက်သွားတယ်လို့ထင်တာပဲဟာမေးရလေမဟုတ်တာတိမ်တဲ့သူကလာတက်လို့ရမလားကွာမေးရလေပြောလို့ဘဲရမလဲဗျသူကလူဘွားထဲရအပေါက်ကခက်ဆိုးဆိုးရင်အခုသူ့ကိုတက်သွားတာကျွန်တော်တို့မန်းလေသိနေတော့ဝိညာဉ်ဘွားနဲ့များတည်ရင်ဖြစ်ပြီးဂလဲစားလာချေတာလားမသိဘူးကျွန်တော်တော့တော်တော်ကြောက်နေပြီမေးရလေရွာကြမဟုတ်တဲ့အတိုင်းပဲ
Pietro, papile, Dane Tacolu, Nadoca Tabido, de Dome, Bama Mazzone, Adio Longine, Genoro Jaude, Emma Diote, Miniero, Dima Lanime, E, Nenegua, Lala, Dane Nido Diao, Tu Emma Pier Enila, Home Tenebia, Tua Mida Sunesuro, Aposi, a Jamovo, Genoro Adio Tenia, Eva Gua, Mazzone, Lala, Nido Diao. Ayaga no laro, nebe sang nebi piapari. A na pima, send nebi do me ega tame chanebi. Tapje dua, a shima kazani ago, niela jabari. Do ayaga tabi, now pego wimiro. Mae, akuma tame chadala, ba his ashile. How de go ni do e? His aro bama machibu. Eraja, akuma tame chapjeta. Go on, masabe ni na meme, kalia shi di lili. Shingale pay white dream, a me jammy, dimaro a gong at me. Ho ya gama, mingo nga besenry beta the eli, go me la. Emily, shin beta besanga, say drina matil, shingale pay white majibi, jamaro dami niaga, jong the lo sani yara. A cone, tamito over shide, his archino, go bada dwasha bido. Eba gua, nga jabi nga deman dwabi, canalo nga mia dwale me. Nga boba le gua, leo di da tau na. Ni du diao, nga mia dua bo dra, a mia trebi, nga mia dane, balango shu lai li bari. Pei yi nga mia duae, da le lai me. Eh, like a li da, shuabi li li me. Me e, nga tau ko dore he. Da pa neo, shuabi ma shi le, dame shi a go tra la kebi, le ya go de ku shaka, nga ta mia ni lai bari. Ao shemo, Naga and no bobari, canala miarani, hinsaga shabari. Nito do da panea, nata miania, da army shinidori, naga da gama lamisweba. Nito dio, and onibari, kare di etina taimiaino, hinsaro shalabi. Akuro, da gama miadi, nea magalu lamadi. Erajo, da tania piami, namiavo se gubio, namia tengo malema, naga lasue robari. Dale, Naro soibi, a gouter do jime bome. Do ye dago, lebio ye, Namia de aya baya, sway ma lai bari. Ha? Gau? Gompiaji? Domyashi, gompiaji? Mamari, Nami de timio, aya baya, sway myang laya, Namahobe, Domyashi, gompiaji balari, gompiajia, do go domya pibialia, a sway mya bolari, nito dio lampiabi. Namia dango pietaga, dapje du suebio, trebivo, and now go lay lady. Ha? Now lay maro, duro nama shaniraga, a countala tantari, gampia nide canago, nido dio, nena a dije piaga, jangna sega, nete gobi, shalshi dorori. Nabago pia lezi lado, gampia diga, libo webi, sebi miaga, paya tataga, a suemia bo ao, beseti a, pia pia nibari. Majan I know, Dapje do leswega, a dain trebivari. Dabi me, Gamashie canago, do she ma shabby, do dome lana, baita nibari. Nidoga, belobi lebebi bibi, a countala tantari, Gamabari canago diga, do she ma shabby. Ha ha ha. Nido, nido, ne le jado, jowny bida. Nino ngao da kenonga, etino bonsana. A ku nga lebe. Jano, Jano, Dama Mari, Dom Yashi. Jano, Matabani, Matabani, Quello Biba. Pa? Nga, Quello Biami, Hola. Beroma, Quemelubu, he? Neno, Alonio, Deu Aloma, a gold tapima. Pio Bido, Dushigo, Tanari, a countalati are, Pieta Lidori. Dushigo, countalati, Jalalu, Dapje du are, Laga Loga, Jalandata, or Mili Robari. Ame, ame, Heda, Babia Narale, Nepeo, Nepe, Jaila Lula. Mahobu, ame, Homa, ape, Hey, Bamale, Nepe, Babia Lule, now did they touch up your piazama? Apeo, come about it, the idea, Levin Yenilo, Hotelsama. Eh, Digoli, Mahoga, Hoga, Bogiari, Jagab Yora, ame, Taro, Nam Yanilo, Nasuelo Sobi. A piece of delighter, Lugonti Balari.
Eddie Luganga, a poem yashin it, do they? Darure, Jalo, Pian Lebido, Napama, a county tantari, Kamabari, Gotia, Shabi Batari, Nado, Daro Shego, Do Tantari, Countalazio, Pitaneta, a pele, ledoyo, a pego, lebin yaniani, Dale Jabio, Pian Pilarabe. He? Tegela? Don't go away. Erasui, do marry, Pure, Dom Yashi, the Yepibi. ตางวยโกตัดตัวละตะเก้บ่อะคูนี่อะเปอะมะลีตั้วจิหยอตาจอกเดอะเมเอเนียวลาจาวาโอชิลาจาวาโอดีมาจม้าหยอกจาวตะเยเลบิญญิโลฮูเรตูม้าเหออตันจาโรอะนีนาคะจาเรตูรุอะเปอลัวหยอกลาจาเรเฮ้เมอีบาบาเป็ดจาเลโฮช้องเซมากูนี่จุกกูกาวเป็ดตะเยกะเลบิญญิณีโลฮูเรลอจาวาโอชิเก้ลาลา ပေါ်ကြည့်ကြမယ်အဖေါ်များလို့မကြောက်ဘဲရွှေပြင်းကချောင်းဆက်ကိုအပြေးအလွှာသွားကြရီချောင်းဆက်မှာနှီးတို့တယောက်ငြိမ့်သက်ပြီးလဲကြနေတာမြင်ကြရပါတယ်အနာကိုတွားရောက်ကြည့်ရှုတော့အတက်ကမရှိတော့ပါလေပင်းမှာလေပင်းညစ်ထားရင်ညိုမဲနေတဲ့လက်ချောင်းရများကိုမြင်ကြရတာမို့အားလုံးကမျက်နာပြက်ကုန်ကြပါတယ်ကိုနီတို့ကိုနီတို့ဖြစ်မဖြစ်ရလေတော့ဟာ တောင်းဝင်သေးတော့ငါပုံစံအတိုင်းမယ်လက်မင်းကိုညှက်တက်ခင်ရတာဒါဆိုတော်များရှင်တည့်ရဖြစ်ပြီလိုက်တက်နေတာတိတ်ကြပြီဒုက္ခပါပဲကွာဟုတ်တယ်ကွာဒီကိစ္စမလွဲ့ဘူးကြာရင်ငါတို့ဘက်ကိုလှည့်လာလိမ့်မယ်ဆရာတယောက်ခေါ်ပြီးတော့အမြန်ဖြေရှင်းမှဖြစ်တော့မယ်အင်းအဲ့လိုလုံးမှမင်းသိတဲ့ဆရာရောရှိလားအေးဒီနှစ်ရွာကျော်လောက်မှာငါသိတဲ့ဆရာတယောက်တော့ရှိတယ်သူကတင်ရဲတွေကိုနိုင်နေ အလုံးသဘောတူရင်ငါတို့သွားခေါ်ကြမယ်အေးဒီအတိုင်းနေရာထဲဆိုင်ရင်တော့သွားခေါ်ပြီးရှင်းလိုက်တာပိုကောင်းတာပေါ့ငါတို့တင်းတင်းချာချာတိုင်မြင်ပြီးသွားခေါ်ကြမယ်နေတို့တယောက်အသက်ခံရတဲ့တည်င်းကိုကြတော့အေးရှင်တယောက်အကြောင်းလိုမီမျက်စိမျက်နှာပြန်နေတယ်ဒီတစ်ခါသူ့အလှဲ့လားလို့တွေးပြီးတော့ဇောချွေးများလေးပြန်ကအိမ်မော်ကအင်းအောက်ကိုပင်မစင်ရဲတော့ပါကိုထုံးလူကြားတယ်မဟုတ်လားနေတို့အသက်ခံရပြန်ပြ
Jauh siapa masih, jangan pun jauh ni biar mi. Lagi lagi bala, ngaji dah cakap ni dulu, tapi lo tadi tu awam. Jangan lo jauh ni biar, di dekat jangan lo alai bi. Esok dia, ajar lo ngah, pengen mian ni, Lucia ni yang mian mada ni lo biar, emoga emang kau bi, macam no bah, jangan cakap ya. Ngau, tapi tak bego, okay uli. Hey sama, wah dah si dia, si dia. Ngau tapi tak lalu bau. Okay uli, tapi tak lalu jauh me. Jangan jono sabu cahaya me. Iba gua, meyali, mieren sani yarau. Hujah hubari uli ya. Jono atama bai, tapi mesaja buhubya. Hubari gua, kekek ngau doa me. Sama sura, shama, wah dah boyang nedu. Ataga meme, luka wawa, atama bai, beroma tapi mesaja tu. Era jau. Shwama shire wadriyo, anina shwama shire wadriyo, ako no webi, khana khana poyao nira piyapari. Tu mei ma ka, mase piyapari. Tu ro le miya ma, tane niba shwe, tami ne diyao shi dire. Samao ga, tu ro gu watabe poyao mi, lo jwe nira piyapari. Ako do ne, ajo bini da mati ba. Shao tamya ko no, sawo ni asin piyong ni maka, hinsa ka li, nirai mpye sa ni shabari. Atam bapai, thami masa jatuh mau tu lawan itu, asing pilih ramai. Di ni ro, hensa leko, posya le wem si dolo, ani ena suami aku, wajah webo pilih lebari. Adi na, tu ni tamau a, apa tua koga, wajah webo suaga ni cula kebari. Ni ikut ni a, jauh wen jauh cha, walai suah wajah dolo, payu mama mesjaba. Ni mici ya jo, baiga le sa. Wakale wemialu senyi ni jari. Eji lu ni, selai syawna ke jaya, kakiyen syawma jigubi, syawshi la jari. Eji syawma ro, syawji pipi, sisai jimia, temin josai, kofi saimya le shibari. Ni iku niyao, temin josai desaingo wemiro, temin jo masa jabari. Sa tau bisi duaro, sama jiyao, syawbya mu biamari. Ye, tamau, wale bema syawwe lu mijabu, Shwa bhe bhyan cha ra bo.
阿哥还说别人变来，今朝后半间隔壁的大厦里面，阿弟被抓了嘛？今朝阿弟联系的，阿弟妈说伢来了的。哎，没多少钱呢，多少呢？俺两岁背来没，学着对么家事呢？俺不是要外家没事哦，谁家话阿哥呀？今年大比，明年片今朝真的够下季没？大伯看一下别人没表。哎哎哎，俺那说来比哟，外婆要两岁吧？俺背来没？ 小人呢？外边的亲戚有变了，哎妈，阿哥呀，三毛这样，多年的芒果不生绿白来着？大芒嘞不生绿树皮，跟那些各种类的是阿皮了，别没了米果皮皮，这片干果果多肉白嘞。三毛呢？小哥变来了，一边来马肉，我这刚这里小路爷娘没生米肉，变那开白嘞，娘嘞上老妈，小妮娜在马西嘞，俺来小哥。 边要找巴人，俺这一双要找，俺没帮你那个追呀咯，很少回避，许多步产生你来着，俺没打下咯，俺奶奶边忙那边忙，车工都边边上拉开的，小内月子，厂里阿片哥边，这片干我正拉咯，俺找边忙你巴边，小对奶奶，就有你，这你找黑要找，找他妈，妹妹一搞几只搞出来个，都是嘛半夜来巴人。 阿妹大追啊，真真改名，都学起你来着。谁听个？阿奶奶讲有道理，来听个阿妹大追啊，阿爸没看来路，得追我个，阿等少年来着。看哪里哟？阿弟妹妹高级，都来听嘛。阿妹大追啊，围路着把人，都来阿爸没看，阿弟妹边路来着，都路来过路来呢，阿姐阿丈夫家大人。那时候呢，阿弟妹妹子也先我过上庄啊。 阿妹大转过随便耍车过，阿大哥那边落班嘞，哎呀着，阿妹大转过，立马耍差别，江西市内，阿爸我妈差你嘞，没事个，阿妈妈跟你对比，两只内班嘞，过什么？别拉比啦，阿妈这里，阿爸我妈爬楼里来，俺白啥嘞？阿等奥奥内边边路，没事只要阿奶奶转大嘞，白啥也来阿妈这。 米包家嘛，阿先对吃茶杯打，对嘛？家嘛，看你对你老母了。哎呀，没啥节目，大白啥没？表皮肉，来这个阿妹大追阿妈皮，阿先一张，太啥你了嘞？没事的，都要找这边，两片大皮肉，看你个起码个，哪怕包个，身边肉巴里，谁家这种爱心马肉，心里没那种，学大大大，自家穿表那家嘞，不然老家说啦。 这个肉，这个是也，俺那个没有几年多了呀，没有几家不？哎妈，果然没叫部队的多了呀，别有几把没来追着那嘛，面容面色表家了。咱那心里面呀，只有俺来得得白了。俺来路来表路也罢了，见到俺那样俺那大伯，不然老疙瘩，没敢说话那个，来比了，再看奶奶么，谁家也生那样，来端的也不？ 大叔嘞，刚那老大叔了，没面子，老吃苦巴呗。咱呢，没得不老心味嘞。今朝阿大哥，啥些呢？别话呗，屋里。哦，阿些俺爹那呗。哎哎哎哎，刚买的贵，阿苦路硬硬学学呢，都是把刚交的，来年老少年了，这个吃住了嘿。阿弟阿亲妈呗，阿爸爷，阿爸弟，给我阿爸爷。哎，不多嘞哈，把别那边米嘞。 这嘛没事吧？三毛只要我穿小外皮变了咯，没大这穿扒拉嘞。哎呀，这白纱露手臂，哎这没大这只有，哎谁能穿啥呢？这裤裤俺老小面，撇拉的啦没对不？这嘛来走路跟来几米了，穿皮来了。好，走开呗。给，兄弟们，来端皮来包。俺来拿开没？给，没事。毛兄弟没有靠端，俺来拿开没？ 好给阿爸，那毛哩，阿妈要叫给阿爸哦。好给阿爸阿妈，给屋里肉哟，来欧姆啦。哎，来美丽，追不拉不？新年没那住，学大东要巴拉比，没谁那么来拿开家哩。哎，需要找三毛这样，阿妹大追啊，三路公大比，不是马哩，对等这爷爷那片里的。哎，莫靠近啊，没谁个，米宽面，培养正面，太冲了大叫。 哎，这马肉，哎，这里连多嘞。哎，这脑血里面个三毛我这边。
看呀，八路都面变少，没准没没会有啥样了嘞。我白沙路路啥了，都话没准了。哎，阿弟来哪边？路啥了不？没呀，八卦木，我有谁啦谁啦弄你呀嘞？八卦，没呀，都面下来路啥的嘞？阿蛋我妈的嘞，该瓜。啊，叫爸比比，叫侬阿先沙路吧，叫侬快路爸比。没呀，啥人都面变少，路啥谁啦？没呀，八卦嘞，弟弟佬来哪样嘞？好了。咱娃学得念那个，就找他妈念的这些吧。哎，人白啥念的钱，都跟没打算了了，路上没了吧？咱娃困了吧？哪个没留着吧？哎，刚没嘞，这钱这卡肉困了别没，哪个卡说呢？没来不嘛？好给吧别？刚没，哎那所以没多留下呗，培养我五千呗多了。咱妈这样培养个五千呗，本来人来咋个？得地里多少哩？县里每个水土皮，我这个也差不来嘛。得地偏远哪里？得地偏远哪罗？张金苗子这边，没事。我把偏远哪里？比如只有我不罗偏远哪哪里？把偏远嘛哩？你没打算比如选对人哪里？偏偏哪哪里？没事个，我将手先偏来这看。他说，我没打算哟。阿谁啥来着不？三毛这样这么问你，爱你那么熟呢？给，过三毛，哪个多大了啦？得替他保镖啊！好给吧，兄弟们，结束选这马的，下把来表啊！给，把妈妈撇着不说了，见到路来变了没？好给，结束把外表，也结束这马的。兄弟们努力，三毛努力嘛，变来穿了开家的，爱的亲妈，谁要真想那边？都肉内煮煮，别来打开的。就罗公园，单毛这样，各种阿哥，这怕跟我小赵，你来前小那边么？都内心里头，一心的太阳，就罗公园个单路大巴里，一心他妈真呀一边，没那么我小车铺送片来巴里。哎那叫，来嘛是的面小面个门卫那边，一心是呀，就罗公园个单路拉开前片巴里，小天要着。那边一座山里边偏窄，一些马只要车他妈偏偏了，小车马边再上那条路，带着没味道吧？小车个抢我偏过边，都也这个，俺奶奶上端沿了小把边。单毛这样，后腰马拿着煤炉送偏个，抢偏这条过过个，一些这个端来这，后腰着一些这样都这马没线路，我靠知道嘞，正偏的没家呀那叫。小车个三小拿来的，小车要到一松松一只一我外面，一线一走，每面几步送片来把哩。一线哦，一线哦，哎，不对嘞，没瞧着没？叫侬一带这样吧，一线也一对吧？阿哥都这么没线路，小车有拉没几了吧？哦，一线啊，小车呀，阿杜吧，哎妈喂，这看嘛变不拉肉？哦，好拉呀！不罗偏路，都也这样偏不拉拉嘞。哎，不罗人偏的嘞，对钱人哦。哎，这阿杜巴应当来多位了。好妖人，一张送对呀嘞没？来嘛嘞，得这一场哦。呀，八偏路嘞。哦，八嘛没偏宝。多，单毛这样，安心我弄死那边。安心是耶稣嘞。小天看阿杜巴应我穿拉开了嘞。单毛这样，活着话领养个阿飘皮，小来一张。为了开巴黎，一站在小南开边，在远路在西尼路，一南那边暗奥尼米耶，学大面没瞧着呢，哎呀，文工加味了，毛爷在那边么？伢毛啊在西尼木叫，一南个悄悄下边，高内地了哩，学来老学着，米哩哩的，穿着穿个棉鸭皮，一天嘛哩，路也路样面，来米了米那样子，地一面偏来没路准备了。前年我拉开来这，一些要着，一整个来进来这看嘛，路面外面了，培养你那个面来着么？阿杜巴一片没数了，对差大把呗。一些喏，一些喏，嘿，不对嘞，哎莫真拉开哩。好个，咱侬啊也得这样吧，咱侬等眼睛，一些是有拉拉吧，都这嘛没事不？小天嘛没劲了，只要你来收路来拉拉。哦，一些等眼睛啦。嗯，这嘛 A 线是吧嘞？嘿 ，A 线，
Di ma, mending aje solan xiao ni. Labi ko tunu. Ha, tama, bayar ni belu xiao la la le. La teng aje, la la. Apa dia caya la lo? Ini ngah ada dua bone. Wanah ayah langkau ni bari. Bayar ni, naja la jila. Mau bayar ni bi, bayar belu xiao la la le. Eh, ngah le, wan lai xia wei ni. Mengu tu dia la ni. Tiba ko cuan la kira. Mereka orang jadi ni, mereka sih busu ane, suatu malam mereka miro lain arah be. Hau deh temau ye, ngah dia ni lah, tak kah mah temu piang. Adi kesari nak mah siap piang me, mereka temu masanya tu mahal lah, lana ngah le temu sani lah, tak kah le orang sani. Esai ngah tu ah, nak pi kengu kalah biro, temu orang mah pin semu, temu cuci bari. Dan eh, mereka aku lah lo, lama bari nyari macam cuci ulah, eh? Ngah baju ya malai, bapa macam bau, bapa lo ni, oh, bapa macam bau, sah tengah je, sah sah, anyway, mempun sah ngah, jenuh mahu bu, tak kuku jauh ni deh bau me, me baru pilih ni lo ni, ngah jauh ni dah lo, amai me, jauh me, me ngoh belu biar biar ya mana mesti bu, belu me pilih biar biar gua, me ni ngah ni ya, tengah jenuh me, ngah kuni ni na kuni be mau, tiga sa. Mee kunyi lo ya mee, kaisa miyo maho nao po. Dabe mee, meeo ngaa piyo piya wa mee. Di lo kwa, eeshe ngaa, piye piya tamya a, ato chong miyo shen piya nai paari. Ta soe, mee no luta na da po. Haa, shu, doto lo ba. Mee ngo ngaa tange jen eeshen kao kao mo piyo piya ra. Eda do miya she ngaa, kao piya tanye piya bi, ngaa ro apwe ka lureo, glee za chi bi piya ta niya lo, ngaa te ne. Aku ngaa ro ne ato do, Lokai ni nak kau no tadi dua bi, nak ngaruh lebi, era caw, lumia ni ni ama ngalah ni dah, mino kaisa melu bala, jane edi domia senga, tadi apa bi lada desura, tadi jalu la, tadi jare, tengen je nido tali korai mikera, kau deca kau deca tadi maga, tapi utah dua lari, biro edi kau ngali, domia sen kau ni gua, dasu ino tadi jabi, mino ma edi esin bi, era biola bo. Ngale bahasa nong ya memang tidak bau gua. Aku ma, nanarui cici ushah ni babi. Aku ma ro bahasa ni malai. Pelat mian yensa yaro ma bo. Ima gua, me ngasi lale ma bi. Seni siari cungyari. Ke lana, wangkau ni, si pelat piao, tua biro kesam gua. Tua meli, turu niao, teme satau biro. Eishi cuka, peiwan te wentanga, peiyai ni lade. Eishi ngah tangai mi. Tamao ngā, yō sā lūpī bārī, kūtō gān lāitā lā mbīyōtā, wērā nībā, tāisā nībārī. Dākāo tāiāo gāsā nīī, tātō bī jā nīrā jāo. Īsē tīyāo, jāo sētī bīyāo bī, ābīyōrī sī mīyō yīnī, pī bīyātumyā, mī bīyāo nībārī. Ādī āchē nībā bī, hūtā, hūtā mīyā, sūnyān sā trāpō lā bī, tāpī pī nī, ātā mīyā Lashi eche ngô bianle tdiya dwa ka, miena bia biro, jiao se miya, bianle wiyao laari. Tan mao? Jia, jia la. Era ho opwa ji la rawe pye me. Meya le gwa, jiao da laida. Di ma di lao lu miya ra, ba jiao se ya si le. Entri ya ya ne za ma. Ewa gwa. Da bi me, e shen ye, sa ka bi me song lai. E bie ma ka da so tuku a, bie cha laida trapo la wii. แต่เสียเทียมเอ็งเทียนเอาแต่พงพงใช้แค่แต่เมียทรัพย์บอลาลูเอ็งเชื่อเดียวเจ้าเนี่ยเดียวท่าบีเออร์บารีเพย์ยันนี่ดูรีอาลงเลยโชคดีแล้วเพียบีทายาก้าก้องท่าบีเออร์ทรัพย์บีบูปีนจ้าบารีจ้าบีเม่เพย์บีอาเม่เมติแม้จะเชื่อบีก็อยู่กันอย่างเพียก้าเมียนามยาเลยเพียบีเออร์เจ้าเนี่ยนี่จารีอพอมยาลูดาเอ็งดูมียาเสบีขัดดีดีนี่น่าจะเจ็บเพียบารี เอ้ยปัจจัยเลยแล้วชาวต่างแต่การมีอาเนี่ยชาวต่างจะเห็นเห็นยี่ต่างมีเลยจ้าอย่างเลยบารีเอเชนจะโดนจะจ้าเป็นเพียบารีเอ้ยปัจจัยเลยแล้วชาวเนี่ยแต่จ้าอย่างเป็นจะยาวเนี่ยเดียวปูกะก้าเอพี่เป็นกูตาแล้วจีเนี่ยจ้าเลยเอ็งพี่เอามาเทมาโหจวบปองยี่มีแล้วชาวเนี่ยปองยี่อ่ะแล้วมีจ้าอย่างลูกบ้าพี่ไม่เลยสูบีเชื่อใจเทนี่สั่งจีเนี่ยจ้าเลยเพื่อวันเนี่ยเปียก้า เจ้าเนี่ยเสียเจ้าอยากจีดเขาโซช่วยมีเปลี่ยนใจวารีก็ทุ่งลูก็ทุ่งลูดอมยาเสียเจ้าหนูรู้แล้วเจ้าด่าเทนี่
Tangwe, take ten is, eh? Mahota, my pioni. Meali, Lu dilam yarao. Maho poo go to loo. Lanshaw than we, Janiya. Ha? Gao? Gompiaji? He? Domyashi, Gompiaji bala. Emily, get jawao. Ha? Gagwa, Tangwe, pioni. Show dear a table. Does out to go, Pietu labi. Tangwe go bo jalari. Tangwe ga. Balelo, shooji like a car. Domyashi, Gompiaji, pinny rajao. Jiang lami, all like me bari. Bima the dee when abi. A bingo, piele bi lubiella. A binga, dahaha shida, trouble lavari. Alo, jang le deja. A bin lenti like a camaro. A countalo a. Tentari. Gamma bari, cana gojia. Mila jabari. Ha? A cow. A cowji tentara. Gamma babu. Gampia ni de ye, de ye. Hey, don't we? He? Dama. Baba, bale. Digaysa, to do so rabbi. D. Dino, Manuelabu. Eli, era biorabo. Balo yamme, mamadiu. Nale, jano, de rome. E. Meo, nga, a gentacu, be me. E. Biogua. D. Diego, shimeni, biomala. E. Hotegua. Era meo, go tonuruyo. Alo, the waterbo, lure. Ba, balom lule. Nga, biobiami. Go tonu, call I. E. Go tonu. Dima, geno de gea. Biosia, she lure. Lavao. Go da joyo, lavao ya. E. Tangwe, lavi. Pa, biosia, she lule. Dino va, go tonu. A cookesa. Zai, camiaruba. A da and dear, she nanny. Dino, di diego, sasso shema. Camiaru, da dali me. Shena, ho babi. Narua, belo shea mali. Bali, mea nene be mala. Mahopu. Genole, bama, metepu. Dabi me. Lota de duregoro tee. Ti de logarobia. Dakare murang gano me. Ho ye la damo ye. Shwatea lurele. Duro de sea diago. Kobi nene jamilo de jari. Dane me de sea peali. Degeo soyela. Swan de laro memene go tolui. Letu da koji lai. Kamya di dole me. Edi seaga. Genoro joabe. Sea di de. So de se de ye. Bayogaro. Nine the lama mini. Bido do me ma yetu. Shinne misurali. Shawnidi. Edi shinne misura. Luda gera. Binyagaro. Swan the lama mini. Kamyaru geno now libi. Koda koji lai. Kaisari piatwasi yami. Me bioraro honi yami. Naro atanabi. Hodoshi mahodoshi. Manepian twaho jamegua. Jabi me e mali. Luga shi oma. Below loi calmly. Go tonu. Go da jogo. Nyane do, nyate do ne tagebi. Kamyane geno. Damon no le doabio. Say ya doabi jamebia. Babe pipi, mene doyeno. Nele la pia mabeha. E. Elobe lo ya mabebo. Ge, dajo. Naru elobe lo jarabo. Nane dawe le doale me. Me e ma pite mela. Naru a po cotare durele shiabe. Nijin piana mabeha. E. Pibare tonu. Meno da mien mien piana ja. Duru, a sin sin suebio. Now ni mene, say ya duakovo, bien sin jarori. Miani ne, miate joa, a jo jang copio biaya. Duru me, a jo noma, duru le di nilu, the bordu lady. Lolo zero, duru nio singwin saraga. Duru a me, a dream pisimia huatarago, shaboni, she demia amuia, quay ubo piabari. Diate, yamania jb shani dolly, bema shamadri pianide, a biemali. The don't do soon yet, the pia, len shall them yago, a semi pia, jani jabari. Taka, what do I a shimyali? Len me your mini jayari. A take a lumia alo, jan a miro, de sega, so trimia piani jabari. A diluni, danyano, baduma me yebe, moto molin jabari. Not a name, menesos or tabio, damon it do, tolune damwido, say ya be mo trana kejari. Lama she de juari alongo piapido, mirgan se yado, grolly de zingavi, de pergango, gula kejari. Ediga de se, jessin tango, che jen kei, se shao yabiani. Ne eto mi mavi, shao shi la javi. Damo ema kana naga, se ya di ingo, trana kejari. Elo se ya di e. Ako edima, de do so so wawa pianelo, pio ya mavi. Era durua, se ya diu la binawa. Eli, Joka Janiroli,
kunyi beya ma bo. Dane se ya di, shene miyo, shire ma ho la. Do le pen doa chane. Era, pipam la. Balo ma piya ma le gwa. Ako do yao la lo, ngaha dodo le tata ni ra. Ma ho ye na ya re o mishi u. Di gao liya teke dore, do ma balo be pipam le. Ho ke, jesu de lai da se ya ye. Ke, da so yin le, a chen shi rong doa cha me. Do cha a yen nao cha lo. Mount why Magamu? How gay say at thee? Twatcha melee? Go the money, General Rune, Pian like him, ya. How gay well go to me, Pian like him, me? She name me, a saint in piano, like Twatcha mehe? How gay ba, a saint in mame, Twatcha melee? Duro alo, Nele jema, Sartin Twanqua la jabi, Shuamajio, Nanai jao, Shauna kiari, Gana yato menarobi, Gatoli tangaga. Tapakango, Piangu la Ketari, Tapakanga de Si, Judo Gong Shuago, Tejin Tamambio, Shao Ya Piamari. Nasia a mene, so donide, Gampia de ye, a cochetti, Nashi a yaw la Kesa, Nashi a yaw la Kesa, a cochetti, la Kesa he, Alma, Alma. Niamia, Nau Melimesa, O ye ne de, Go yaw Biabi, Nashi Trala Kesama. A cool trala case, eh? Ha? Sa ya? Gau, gompia di. Dayday nisa? Di de ye gompia. Dini nga jang di yame. Sa ya? Labia me. Countela di talabia me. Gaule, mabau, lobau. Shuaga luji mia dime jaga. Thuro dide. Au ajaga seya de yang a doabe me. Gompia de ye a. Nay nemo kola jin piabari. A cool joile lama boma, shasa mamia gabi, onga bio buemia dinga, peone amuetamia tomio, gambia de ye a, edi sea ga kobi, ne nemo adra, piensi nizin piabari, edi si da tari, shasa me adrema, joda linga shone, sea pituro shinibi, de yego cornizin piabari, betama gambia di shonabi, cana adamaro, account de la digo tentari, cana goji, Tame yashi lajin piabari. Gampia dia, labo webianga, the roye, see wine betale a, lebe doabi, dahaha o ye nebari. Miagui miaga, new mega, miasi miaga, a drink o chang wimbi, miana de culo, pian nebio, sabi miamali, paya jabi, labo ma webian dualania, joada miama janumbi, trebibo pianzari, a shimali, countela digo tentari. Gampia ni de kana goji ga, sao ni biamari. Saya pitu gali, si wai a drema, tremmi bibu, a danda maja tana jau, tremmi bi ye jajani, piabari. He, de ye ma! Nia ngao makan lizani, lo ni ye bo? Eh, nga jau tizi yame. A tizi yaga, lete ga de mem yani, lemmi bila ya, de ye go ti dualu, ta o libari. Edina, gao ne go piensa dwaga, Dota de zi shi do lavi, tentare counter la zia, durute, pietero bari. Say ya so, ne nga zang ti me, ke he? Ha? Pie ha? Shasa mem ya, lumbia traga, dentare bui mali, luizin tragoni, si wai tea lumiali, tabi o higa, jone de za, trebi jarori, say ya mali, show de and lampiaga, belen lambi, leza dorori. Nia ngao, nai me lu tenebo. Ho la, say aso. Ge ha? De ye maga, edi say a, lebi nyega, pi tali lo, edi say a ma shongan lu miabi, de ee pibi, mielo mia, butra la bari. Shodu mali, bomo katan zantan laga, bezan hale dai, eswe miali, butra lu la bari. Say a maro, edi shongan ni dolly, beloma melona me, shagan shagani, Ago ya mini babi. Edi a tay mabi. Het de yema. Lola zan. Lunga de yaw ye. Alba pientani a maid that out. De ye mama. Show de ye don't dobi. Say ya pitu ah. Lebi nyatari. Lem yabi. Ye yolo dobari. Now go leji lajo. Lunga li yawni. Tonduro ne yaw ah. Mielai shari aka. Say ya pitu ah. Lelo libido. Mette shabi. Dota mielo miane. Saiji libari. Say ya pitu mali, the yema lega lutani, tabi ga, eti du miano,
ဝင်းနေလိုက်တော့တယ်။အော်ထုံးလူနေငါငါ့ကိုနှိမ်နေမှုမလောက်လေမလောက်စာဆရာပီစီလေးကိုခေါ်လာတယ်ပေါ့။အေးဒီနေ့နင်တို့နှစ်ယောက်ကိုမသိရမချင်းငါအသိမဖြောင့်တလို့ဒီဘဝကကျုံမှာမဟုတ်ဘူး။ဒီမှာတော်လေးအရင်ဘဝကမကောင်းမှုတွေများခဲ့လို့အခုလိုမကောင်းဆုံးဝဘဝရောက်နေတာမကောင်းတာလုပ်တဲ့သူတွေကသူ့အပြစ်နဲ့သူခံရမှာပါ။ဒီတော့ဒေါ်လေးမကောင်းမှုတွေဆက်ပြီးမလုပ်တော့ပါနဲ့။သူများအသက်ကိုလည်းမတက်တော့ပါနဲ့ဗျာ။နေရဘာကောင်းမှုလို့ငါ့ကိုလာပြီးတော့တရားချနေရလေ။ဒီကောင်တွေကငါ့ကိုရက်ရက်ဆက်ဆက်ခေါင်းပြတ်တက်သွားခဲ့တာ။အဲ့ဒါနေသိလား။နေမှာသိချင်လို့လား။ဘာ?အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်မသိဘူး။ကျွန်တော်သိတာခမည်းမကောင်းဆုံးဝဆိုတာပဲ။ထမမားရောင်တတိပေးနေတာ။တတိပေးစရာမလိုဘူး။အကုံတက်မှာကဲဟာအောက်ကခေါင်းတလာအာကောက်ယူကရှင်နေမင်းအာတိုက်ခိုက်လိုက်ပါရင်ရှင်နေမင်းကအနောက်ကိုအနေငယ်ခုံဆုပ်ပြီးလက်ကိုဝှေ့ရမ်းလိုက်ရာတည်ရဲမမအရှိန်လုံးသွားပြီးတော့လဲသွားစဉ်နောက်ကျောအာပြင်းထန်စွာဖြတ်ရိုက်လိုက်ရာတည်ရဲမမလွင့်စင်ထွက်သွားပြီးခေါင်းတလာတကြခေါင်းတကြခန္ဓာကိုယ်တကြပြတ်သွားရီအဲ့ဒီနောက်အတင်းရုံးကန်ထကပြန်လှည့်လာပြီးခန္ဓာကိုယ်ကခြေလက်များနဲ့တိုက်ခိုက်ကောင်းခေါင်းပြက်ကြီးရလေလေးပေါ်မှာဝဲပြန့်ပြီးပါးစပ်ကြီးဖြစ်ကောင်းအဆွေများပြူလျက်လိုက်လို깟ပါရီပါးစပ်ကလည်းချောင်းလန့်ပြီးတော့တဟဟအော်ရီနေပြန်သေးတယ်အနာကလာတဲ့ခေါင်းပြက်ကြီးဟာလက်ပြန်နဲ့အားရပါးရရိုက်ချလိုက်ရာလွင့်စင်ထွက်ပြီးအနည်းရှိချုံဖို့ထင်ပြုတ်ကျလို့သွားပါရီအရှိရာခန္ဓာကိုယ်ကြီးအားလက်ဝဲရံကတားလိုက်ပြီးရှင်းမတ်အောင်လက်ဝါးနဲ့ရိုက်ချနိုင်ပါရီခန္ဓာကိုယ်ကြီးမှာအဝေးကိုလွင့်စင်ထွက်သွားပြီးမြေပေါ်ကိုခြေပြည့်လက်ပြည့်ပြုတ်ကျသွားပါရဲ့အဲ့ဒီအချိန်မှာပင်ခြုံထဲကျနေတဲ့ခေါင်းပြက်ကြီးမှာခန္ဓာကိုယ်နဲ့ပြန်လဲဆက်သွားပြန်ပါရဲ့ရှင်နေမင်းကအခွင့်ကောင်းယူပြီးအဘအဘတိချီမန်းကွင်းချီမန်းကွင်းပေအေးအေးအေးရော့ဆရာတိကံပေနဲ့ချီမန်းကွင်းကိုလှမ်းယူပြီးတယင်းမထံပြေးသွားကခေါင်းမှဆွတ်ချလိုက်ပါရဲ့တယင်းမကဘာမှမလုပ်နိုင်တော့ဘူးလေဘင်းကိုကင်ကမြေပေါ်မှာလူးလိမ်ပြီးတော့အော်ဟစ်နေပါရဲ့အာလို့ကြပါအောင်အမလေးလေဘင်းပူတယ်ဖြုတ်ပေးကြပါခမကျွန်တော်ပြောတာနားထောင်မှဖြုတ်ပေးမယ်အမလေးဆရာရဲ့ကြောက်ပါပြီဖြုတ်ပေးပါတော့အာပူတယ်ဖြုတ်ပေးပါတော့ကောင်းပြီလေခမဂတိပေးပါဟုတ်ကဲ့ပါကျမဆရာပြောတာနားထောင်ပါမယ်ကောင်းပြီလေအဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ကိုလူထပ်ပြီးတော့မတက်တော့ပါနဲ့ဒေါ်လေးအတွက်ဖုန်ကြီးပြင်တရားနာပြီးအမြအတန်းတွေဝေပေးမယ်တာတို့ခေါ်ပါအဲ့ဒါမှဒေါ်လေးကောင်းမွန်တဲ့ဘုံဘွားအောင်ရောက်လိမ့်မယ်ဟုတ်ကဲ့ကျမဂတိပေးပါတယ်ဆရာပြောတာအကုန်လုပ်ပါမယ်ကျမကိုလှုပ်ပေးပါတော့ရှင်နေမင်းလေးသူမရဲ့လေပင်ကချီမှန်ခွင့်အားဖြုတ်ပေးလိုက်တော့တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာရေကျမဆရာပြောတာတွေလိုက်နာပါမယ်ပြီးတော့တခုပြောစရာကြံပါသေးရဲ့ဟုတ်ကဲ့ပြောပါကျွန်တော်ကူညီပေးပါမယ်ကျမလူဘွားတော်ကတရားသဖြင့်ရောအတိုးတွေပေးပြီးရှာထားတာတွေရောအကုန်စုဆောင်ပြီးလက်ဝတ်လက်စားတွေလုပ်ထားတာရှိပါတယ်အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုလည်းလောင်းကစားအရက်တမတမတ်နှစ်ယောက်ကိုရောတမီးတွေကိုရောစိတ်မချလို့ဟွက်ထားပါတယ်အဲ့ဒါတွေယူပြီးအလူအတန်းလုပ်ပေးပါလို့ပြောကြံပါတယ်မဟုတ်ရင်အဲ့ဒါတွေဆွဲလန်းပြီးကျမကြုံနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုအိမ်အလေကတိုက်မှာအပေါက်ဖောက်ပြီးပစ္စည်းတွေထည့်ထားပါတယ်ပြီးမှအပေါ်ကနေပြန်ပေးထားတာပါရုတ်တရက်ရှာလို့မတွေ့နိုင်ပါဘူးကောင်းပြီလေကျွန်တော်အာမခံပါတယ်တည်တည်ချာချာလုပ်ပေးပါမယ်လို့ဂတိပေးပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာရေဆရာကလူငယ်ဖြစ်ပေမဲ့ကျမလေးစားနှံ့လို့ကတော့ပြရစီအဲ့ဒီနောက်ရှင်နေမင်းအားထိုင်ကတော့ကမျက်ရည်များပြည့်ရှင်နေတဲ့မြန်ဝန်းအစုံနဲ့မော့ချပြီးကျမကိုတွားခွင့်ပြုပါတော့ပြောပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာပင်ရုတ်တရက်ပျောက်ွယ်သွားပါရီထုံးလူတို့မှလည်းနောင်နာများရပြီးမျက်စိမျက်နာပြက်ကမျက်ရည်များပင်ကြာမေကြပါရီအဲ့ဒီနောက်သူတို့အားလုံးအိမ်ငုတ်သွားပြီးတော့တရေမဒေါ်မြရှင်ပြောတဲ့နေရာကိုရှောက်ဖွေလိုက်တော့ရွှေထည်ပစ္စည်းများစွာအောင်မြည်တွေ့လိုက်ရသည်အဲ့ဒီပစ္စည်းများယူဆောင်ပြီးရှင်နေမင်းရပင်တာဝန်ယူပြီးတော့တွားရောက်ရောင်းချပေးကလိုအပ်တဲ့ပစ္စည်းများလှူဒန်းမှုပစ္စည်းများအားဝယ်ချမ်းလိုက်ပါရင်ပိုတဲ့ငွေများကိုတင်ဆက်ထားလိုက်ပြီးရွာမကြောင်မှတန်ငါသုံးမအ
Dabare wiyang pinsang tua bari. Naune jale ma. Deyualo. Deyana la yao jaliya. Lonzwa sigari. Alu duku pike bari. Deyana bide aka. Amya bide maro. Aimpinga. Domya shiye. Taru kota a. De gueswa. Alo jale jari. Deyana lana jadu miali. Seymaga pibi. Mieye miabi. Wego jabari. Erajao. Domya shiyeo. Taru kobi. Jolo tojao. Alo Yoji Dwajari, Shini Mili, Bisi Xiaolu, Bore Mwimya A, Sayaro Miago, Nawagama Lumimya Tewe Luden Biga, Gamu Temen Bubi Lai Bari, Dayana Biji, Sayaro Mia Sopo Baby Temaro, Eishima, Musakama, Shemia Yoshi Labari, Genaro, Domya Shin Sure, Etoji Dio, Luden Mutuku Latan Kebari, Diwaga Naye Ema, Tonu Dajo, Tangwe Sure, Lu Tongyagova, Duro Tongyoga, Luta Mu Epi, Demya Muli, Juno Nelu Biobari, Edido, Edi Luri Dima Shire Sui, EECC, Apan Kanjava Lu Biojamari. Hoke Vasia, Janoga Tonuva, Jano Apan Kamami, Jano Nanale Shababi, Jano Pamaro, Tajo Ne Tangwili, Duroye Epimia are Winkamido, Apan Kanai Jari, Ayayaga, They say Nita Lia Shibari, a man diakaro, and I yashi doke babi. Domya shi diao, dugo demya dabi, the doke, deya kemiago, dugo rami, shi damiro, pangai kebabi. Tusan loni a jamiaga, a man deke pipia dedago, alo miami go dream minke jaramo, shuadu shuada alo mi, a o don lobi, mayoji nai al pike shabari. A kuroli, a ja alonga, Bison Kelebi Mahobala. Braid the Miashi. A coat is a big head, Salaligaro. Say, Saya, Shinne me, she tatari. Shinne me, Countalani, Gambia de Yesuri. Salali as a song, they said, big head away, Piabari. Now to come, braid the mia, alo adra. Bello Salan Gali Rigo, they said, Bidwamle Surago. Samyo Abi Nasimo adra, Peco yen, no salai bari. Nasi Abi Ketari, braid the dio sirango. Jesu Tube de Shibareshi. Braid the tree alone, not to call video Limali. Bianle Biro Sondu Jamareshi.